paglarinan king kasalanan, para king pangabilug da ring sablang bininyagan, at king pangaligtas ning yatu. Ipagkalub yu king kapamilatan ning pamagkalam nang bie ning Banal a Espiritu, at ding panalangin nang Maria, Indu ning Iglesia, ing ibie ku kanining patingapun, isuyu ku kekayu at karing aliwang tau. Daraun ke iting bie para karing kayadwanan da ring kekaming obispo, ring sablang apostol ning pamanalangin, at lalung-lalu na para king kapagnasan na ning kekaming Santo Papa, kanitang kasalukuyan a bulan ya nasa. Sagradong Puso nang Jesus, pakaluluan mu kami. Kalinis-linisan a puso nang Maria, ipanalangin mu kami. Patulunan ming Apostol Santiago, ipanalangin mu kami. Manalangin tamu. O Dios a mayupayang tutu, sasamban da ka at pasalamatan, uli ning lugud at lingap a papakit mu king taung kekang lelangan. O mapanglunus a Ibpa, patawaran mo ring kasalanan mi, king balang panaun, liligtas me at kakabus king kekang balayan, at mamaus at manalig king kekang lugud, at lunus karing miyayaliwang sakuna, sakit, kaligaligan, at panganib. Balikdan mu kami, at saupan ikaming kekang anak, daralan kasakitan, pauli ning danup, albug, silag, ayun, bagyu, at sakit. Ikabus mo ring bie mi, ring pamilya mi, ring bale mi, at kabiayan mi kareting panganib. Iti aduan mi ngan kapamilatan nang Kristong Ginu mi, kayabe ning Banal mung Espiritu. Amen. Jesus, Anak nang David, malunus ka kekami. Banal a Espiritu, pasiknangan mu kami. Mariang Indu ning kalinis-linisan, abayan mu kami. Ing anghel ning Ginu pepabalwa ning Birhen Maria, at kinagli ya lalang ning Banal a Espiritu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Ani ku alipan ning Ginu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. At ing Divino Verbo mikatawan yang tau. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Manalangin tamu. Tapukanan mu sa pung grasya, Ginu ming Dios, ing pusu mi, at ampat king pamamilatan ning anghel, akilala mi ing pamikatawan nang taung Jesucristong Anak mu, uli na naman ning pamailasan at kamatayan king krus, apakyabutan mi naman sana ing ligaya ning pangasubli nang mebie, alang-alang sa pu iti king Jesucristong Ginu mi. Ya nasa. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Lukluk tamu. Iyabe tala pu ngening Santa Misa ding sablang intensyones at kapasalamatan ding makatuki at ding karelang familia. Jesmel Soriano, Edgar and Glenn Navarro, Lay, Nicole and Kyle Ocampo, Rodel and Jinky Mañalac, Jay and Daisy Soriano, Mike and Diane Marin, AC and Jonah Soriano, Johnny and Juanita Mañalac, Jelson and Lisa Lynn Pasano, Elisa, Conrado, and Eufrasina Mariano, Carmelita Maria Carmela Cueva, Vic and Maria Manuela Sagat, Angel and Ines Gozum, Ruel and Carmen Bautista, Pablo and Reynalda Giao, Bless Constantine Apimwar and family, Richard Giao and family, Yoli, Jesselyn, Jeffrey, and Joshua Tayag, Ched Alfonso, Jocelyn and Elmer Geroso, Claudia Camiling, Teresa Alfonso, Harris and Marlene, Veronica De Leon, Piping and Lucy David, Maureen and Laverne Lumanog, Connie and Arnie Ducut, Alvin and Grace David, Jocelyn and Brian Sibug, Elsha Claire, Gabriel, Ella, Quincy, Livin, Elizabeth, Eduardo and Rosario Gilas, Chit and Robin Angeles, Neddy and Macalino, Cherry and Simon Nathan, Leah and Ansley Gonzalez, Kate Gillias, BJ and Fatima Dolly Manlutak, Jay and Chi Carion, Manabat family, Buan Angeles Dimacali, Nulud and Sokong family, Gozum and Taginod family, Tony Mendoza. Makanyan mu naman ding kayadwanan da ri Laura Bel Manyalak Manlutak, Medina and Polintan family, Tita Gozum, Tessa Calma and family, Teddy, Edelrina and Eduardo Calma Jr., Edelmira Kayanan, Arcel and Shangrila Gilas, Francelin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Von and Mylene Vitug, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jervy Ireland, Claire Sikat, Nina Arian Sebastian, Niel Joshua Sikat, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph Emilio and Ethan Di Giacomo, Mike Melody Gabriel and Micaela Young, Dewi and Erin Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek Chris and Liza Pineda, Minerva, Concepcion, Cariza Marie, Charmaine Ronilo Rain Jasper, Conrado Visda, Cecilia Cruz, Betty Ong, James Benedict Layug, Virginia Manugid, Martin and Jem Palo, Maria Fatima Castro, Arcel and Shangrila Gilas, Francelin Garcilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Von and Mylene Vitug, Tita Gozum, Crisanto Santos, Ida and Robert Manalili and family, Joshua Angeles, Jay and Chi Carrion, Nina Gonzalez, Jinel Serrano, Twinkle Bocoe, Lara Reyes, at ding kapaldanan di Jermaine Victor Francher, Lucia Flores, Marieta Rogelio, Wela Raquel, Rael Eric, Roman, Edna, Zyril, Joel, Janjan, Ines Gozum, Norma Gueco, Miguela David, Marites Sebastian, Jeneline Bundalian, Consuelo Mendoza, Rosario Gilas, Stephen Martin Manlutak, Josie Jinko, Pablo Giao, Lucia Flores, Rogelio Marieta, Roman, Joel, Edna, Nino Sahagun, Cecil Manlutak, and Jeff Bautista. Talakad tamu pu. Pakatipun tamu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing lugud at grasya ning Ginu tamung Jesucristo at ning Dios Ibpa, manatili sanang parati kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a abak pu kekayu ngan. Mayap a abak mu naman pu. Kaniting aldo, pagmasusyan taya ing kapigaganakan at kapiestan da ring sabla tamung meyangu bie a pakamalan, ding sablang meyangu bie pangadi tamu, ding sablang meyangu bie kaluguran tamu, ding sablang meyangu bie a akayabe tamu misan mu man king bie tamu. Mananu na sanang kapamilatan da ring kekatamung panalangin, lalu lang isadsad, lalu lang miras, at lalu lang makapagpainawa king lugal, king kuartu a sasabian na ning ebanghelyu tamu ngeni, a sidya na ning Apung Ginu para karela. Mananu na sanang kaniting misa, idaun taya mu iting kapigaganakan e mu karing kekatamung pakamalan, nune lalung-lalu na karing sablang kaladwang ala nang makaganaka karela. At ban kanita maging karapat-dapat tamung magmasusi kaniting banal a kapagmasusyan, ganakan tala pamu't sisian ding kekatamung pamikasala, uling sinira na katamu't dinayu king bie malapit king Dios. Itamu ngan, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ngan ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sanang parati angga king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Dios ding mabie, paniwalan mi king metung kang Dios ning lugud a maigit masikanan kesa king kamatayan. Uling ing Anak mung i Jesucristo mibait ya anting metung kekami, at linupig na ing kamatayan manggaman king alang angga. Bustan mung ding anggang tapat a meyangu na bie, mibie-bie la king kapanatagan ning kekang lugud. At bustan mung magtamasa la king kapayapan, king kekang kapayapan a maralas e ra atatagpuan king bie. At ipagkalub mu mu naman kekami ing tetagan marap king bie, at mibie-bie kaniti kagum ning Anak mu. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ring Makabeo. I Judas, ing pamuntuk ning Israel, menyawad yang kontribusyun king balang metung karing tau. Mekatipun yang alagang mamabut a 2,000 drakmang pilak, at peparalan no karing Jerusalem, ban midaun ya ing metung a sakripisyung kapamayaran para king kasalanan. Mayap at marangal itang depatan na anti na ning atyu ya king kapaniwalan na ing pangasubling mie, uling nung e ne panenayan king ding mangaragas king parang ning labanan, talakad lang pasibayu, mistulang kalabisan at kamulangan, sana ing ipanalangin la ring mete, dapot anti na ning isipan na iting makapagmulalang ablas a makapanaya para karetang mete king masampat a kamatayan. Ing paksa na banal at kapuri-puri. Iti ya ing sangkan nung bakit inyawad nang midaun ya iting sakripisyu, kapaglarinan para karing meyangu na bie, bala ping mayatbus karing karelang kasalanan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ing Ginu ya ing sulu ku, ing Ginu ya ing kaligtasan ku. Ing Ginu ya ing sulu ku, ya ing sulu at kaligtasan ku. Tutuki tamu pu. O Ginu, ganakan mu, lugud mung e kukupas, e ka tapang minuna keka nang pisyag, uli ning wagas a lugud mu at kayapan lub, e mu ku sa kakalingwan, O Ginu. Pakasnawan mu ku karing kalingasngasan ku, at saka karing kaligaligan ku. Lawan mu ining dusa ku't kasakitan, kekang patawaran sabla kung kasalanan. Ginu ya ing sulu ku, Ginu ya ing kaligtasan ku, Ginu ya ing sulu ku, ya ing sulu at kaligtasan ku. Ingatan mu ku at sagipan, keka ku lalapit pasaup. E mu ku pakirinayan, mananu na sana ing kakung katapatan at katuliran, ilang maging kakung kambilan. Ginu ya ing sulu ku, Ginu ya ing kaligtasan ku, Ginu ya ing sulu ku, ya ing sulu at kaligtasan ku. Ginu ya ing sulu ku, Ginu ya ing kaligtasan ku, Ginu ya ing sulu ku, ya ing sulu at kaligtasan ku. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Roma. Nung ing Dios atyu king panig tamu, ninu ing laban kekatamu? Pati na ing sariling Anak na, e ne pepasubalian, nune dinaun ne para king ikakayap tamu. Nung pati na Anak na binie ne kekatamu, ipagkait na pa kaya kekatamu ing nanumang malyaring aibie na? Ninu ing misuplung laban karing pinili ning Dios? Nung ing Dios mismu pepayala na lang sala, ninu pa ing makayatul karela? I Kristo Jesus kaya? Aliwa. E mu ing mete ya para kekatamu, sinubli ya namang mie at atyu king dane nang wanan ning Dios, at magparalampu ya para kekatamu. Ninu mo ing ating upayang ikawani na katamu king lugud nang Kristo? Ing kaligaligan kaya, ing kasakitan, ing pangalupig, ing danup, ing kalubasan, ing panganib, o ing kamatayan? Ali, uling karing sablang bage reti, atin tamung ganap a tagumpe, king kapamilatan nang Kristo a linugud kekatamu. Matibe ku kapaniwalan king agyang ing kamatayan o ing bie man, ding anghel o ding aliwa pang upaya, o sikanan karin banua, at antimurin ing nanu pa man king kasalukuyan o king paintungul, ing atyu babo o ing atyu lalam, o ing nanumang melalang, e na katamu kapilan man malyaring ikawani king lugud ning Dios kang Kristo Jesus a Ginu tamu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Talakad tamu pu ban parangalan ing mayap a balita. I Kristo kailangan yang dumalan kasakitan at mibangun ibat king kamatayan, bayu ya lungub king keyang ligaya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang Juan. Ligaya keka, O Ginu. Nganang sinabing Jesus karing keyang alagad, E kayu sukat mababalisa. Maniwala kayu king Dios at maniwala kayu naman kanaku. Ating dakal a kuartu king bale nang Ibpa ku. Nung e mu makanyan, e ku sabian iti kekayu. Mako ku ban misadyang lugal para kekayu. At nung miras na ku at makapagsadyang lugal para kekayu, mibalik kung pasibayu keti at ituki ra kayu, ban nung nu ku karin, karin kayu naman. At balu yu ne ing dalan papunta king puntalan ku. Nganang Tomas keya, Ginu, e mi man balu nung nu ka munta. Makananu mi yang abalu ing dalan? Pekibat nang Jesus keya, Aku ing dalan, ing katutuan at ing bie. Alang malyaring miras king Ibpa, nune mu king kapamilatan ku. Ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Pasibayu pu, mayap a abak kekayu ngan. Kumusta na kayu pu? Mekasulu na ko pu napun? Opu. Ala pa pung mengalbit kekayu kareng susuluan yu? Ala pa naman pu. Napun pigmasusyan taya ing solemnidad da ring sablang banal. At balu tamu, ding pigmasusyan tamu napun aliwa mu detang santong mababanggit. Nune agyang detang e tamu balu lagyu, agyang detang santong e mababanggit, agyang detang santong e tamu kakilala, at agyang detang santong ni misan e tamu balu nung nanu ing meging bie da. All Saints Day napun. Ngeni naman, pagmasusyan taya ing kapigaganakan karing sablang meyangu tamu bie pakamalan. Ing e ku aintindian karing aliwang lugal, obat istung All Saints Day, karin la ngan halus susulu, November 1. At nung pansinan yu karing aliwang lugal, ing All Souls Day, e ya masyadung mipupuntalan, mididinan pansin. Siguru keni king Betis, uling apulu tamung aldo susulu, uling pagnovena tala ring kekatamung meyangu bie pakamalan. Pero karing aliwang lugal, ing All Souls Day, ditak ya mu tau. Ditak ya mu tau. Uling isipan ku ding sablang meyangu tamu bie pakamalan, lalawen tala anting banal, anting santong kalupa da ring santong paniwalan at pagmasusyan tamu, meging kayabe da la karin king kayarian banua. That they are also one of the saints who live beside God, who are with God. They are also saints who lived in heaven together with Jesus and our Father. Ngening aldo, kabang pagmasusyan taya ing kapigaganakan karing meyangu bie tamung pakamalan, atin ku mung aduang buring dinan pansin kekatamung talasimba at kekatamung migaganaka para karela. At yapin ya ini ing sasabian na ning ebanghelyu tamu ngeni. Mumuna, our life is not on this world. Ing bie tamu e ya mu keni. Ing tune tuknangan na ning bie, karin ya king banua. Neng kai nga tamung kukutang, o ba't kailangan pa pung ating mate? Nga tamung kukutang, o ba't e ta namu abe-abe keni? O ba't masakit ing kakawani na katamu ning kamatayan king kekatamung pakamalan na mamasa tamu, datang ing aldo akayabe tayang pasibayu. Na mamasa tamu, datang ing aldo misan pa akarungut tala. Anya nung pansinan yu la pu ring panalangin karing pamisa, istung meyangu ta, pagmisa tala ring mete bayu tala kutkut, ating metung a panalangin karin nganang sasabi at manigapu king Dios, Ginu, sopan mu ke sanang mipapamatula, anggana potang mikit-ikit keng pasibayu kang Kristo, ban akayabe mu at ing kapatad mi, manggaman king alang angga. Nganang makanyan nitang panalangin. Buri nang sabian ing panalangin a ita, pane nang paganaka kekatamu, na itamung sablang malulungbe, itamung sablang malulungkut, itamung tatangis pauli na ning pangawala ning pakamalan tamu, papaganaka na kekatamu, king ing bie e ya keti king yatu, nune ing bie karin ya king banua. Na itamu, e tamu taga keni, nune itamu taga tamu karin king banua. Dapot neng kai, akakalingwan tamu king itamu taga tamu king banua. Anya maralas e taya buring lakwan ining yatu, uling alang kasiguraduan ing pwede tamung dasnan king sumangid a bie. Pero nanu ya ing kaduang papaganaka na ning Ginu kekatamu, nung ing bie tamu e ya para keni king banua, keni king yatu, para karin ya king banua, o neng akakalingwan tamu, nanung papaganaka na ning Dios ngeni kekatamu? Ing lawen yang pasibayu ing Anak na, i Jesucristo. Uling ya ing dalan, ya ing katutuan, at ya ing bie. Kanita, e tamu malili king kekatamung pamaglakbe. At ngening aldo, oyni sana ing maging panalangin tamu para karing meyangu tamu bie pakamalan. Nung atyu la pa king purgatoryo, atyu la pa king pamaglinis, king lugal a nung nukarin da la lilinisan, pu-purify. Nung nukarin na la sasadya ning Ginu, ban kanita makiyarap king Ibpa, e tamu sana kakalingwan king kekatamung panalangin, isitsit tamu karela, king ala lang aliwang lalawen, nune ing lupa nang Kristo. That in our prayers, let us remind them to always look at the face of Jesus, to always be reminded about the teachings of Jesus, to always remind them to hold on Jesus. Talan la king Ginu, ganakan de ing Ginu, at lawen de ing Ginu. Kanita, king karelang pamaglakbe, misadsad la, at e la malili king dalan, uling balu da ing karelang pupuntalan. Ana kasakit, potang alimbawa atin kang buring puntalan, oneng e mu balu nung nukarin ing dalan ampo pa ing papunta. E mu balu nung miras ka pa, neng kai nga tamung sasabi, potang maglakbe tang, ay, ot malilili ta na yata. Nukarin na ini? Denasan yu na pu ita? Itang atin kayung buring puntalan, kai atin kayung lebasan, purus marangle, alang bale, baku-bakung dalan, kaybat bigla mung sabian king sarili mu, e da ka ta pa kaya paten kanini? E ka ta pa kaya, ogang paten da ka ta keni, ala mang manakit, nga tamung sasabi kekatamu, king sarili tamu. Pero balamu makanyan ing isipan da siguru ding kaladua king purgatoryo. Ing bala da mekalingwan la. Ing bala da ala nang mekaganaka karela. Ing bala da anggang ala karin. Ing bala da e no miras king tauling destinasyun da. Pero oyni ing sangkan, obat pagmasusyan tala, gaganakan tala, susuluan tala, didinan talang bulaklak, panalangin tala. Bang kanita, anting paganaka karela na ing pupuntalan da, yapin ing banua. At ing dalan, ban kanita miras la karin, alang aliwa, yapin ya ing Ginu. To always reminded, to always look at to Jesus, to hold on on Jesus, and to always remind them about the teachings of Jesus. Uling kalupa na ning sinabi na ning Ginu king ebanghelyu, muna na ku kekayu, bang kanita ing delanan ku, ya mu naman ing dalanan yu. At kanita, potang miras na ko karin, makasadya na ing lugal para kekayu, uling sinadya ku na anting kapatad yu. O ita siguru ing malyari tamung panghawakan ngeni, kabang susundu taya ing kaduang aldo na ning pamagnovena tamu karing meyangu bie tamung pakamalan. Kabang sisindian la ring kandila, nga tamung sumabi, o ini sana ing maging sulu mu king karalumduman, at maging sulu ne sana ning kekang kasalpantayanan, anting tanda ning sinubli yang mebie, king tanda ning tagumpe ning Ginu ibat king kamatayan. At maganaka na sana reting bulaklak a daraun mi keka, king ing banglu at legwa ning kekang pangatau. Numan anti karakal ing kamalian mu, numan anti karakal ing dinatnan ning pangatau mu, dapot king Apung Ginung malugud at mapamakalulu, agaganaka at ababau na anting bulaklak ing banglu at legwan ning pangatau mu. At king katataulian, ding kekatamung panalangin, paganaka da sana kekatamu, king reti, metung lang suporta, metung lang expression na ning lugud at pakamal tamu karela. Because we do not want them to suffer king lalam na ning impyernu, uling e la taga karin. Ding kekatamung meyangu bie, they are all in heaven, waiting for us, resting with God, and holding on to the promises of Jesus that one day, together, we will experience the everlasting joy with the Father. Amen. Talakad tamu pu, kambe ning kasalpantayanan at kapanaligan, manalangin tamu para karing anggang mete king Ginu, ding kakilala tamu, at ding dakal a e ta na balu at ala nang makaganaka karela. At nga tamung manalangin, Ginu ning bie, pakiramdaman me ing kekang balayan. Ginu ning bie, pakiramdaman me ing kekang balayan. Para karing meyangu na bie, karing kekatang pamilya, ban damdaman do ring amanung pisyag nang Jesus king krus, ngeni mu rin akayabe ra ka king paraiso, manalangin ta king Ginu. Ginu ning bie, pakiramdaman me ing kekang balayan. Para karing pengaring magbante, siping dang pagkeran ding maging alurang anak, at para karing miyatdanan king balita a ring anak da meyangu no bie, manalangin ta king Ginu. Ginu ning bie, pakiramdaman me ing kekang balayan. Para karing mamamate magdili-dili, metung mang kakaluguran ala siping da, at para karing mamamate a e makatalastas nung bakit mebie la, at para king nanu la mamamate, manalangin tamu king Ginu. Ginu ning bie, pakiramdaman me ing kekang balayan. Para karing magpakatiwakal, para karing manaya king kamatayan, uling mebating na ing kapanaligan da king bie, manalangin ta king Ginu. Ginu ning bie, pakiramdaman me ing kekang balayan. Para karing mamamate a alang panayan a pamanyubling mie, para karing ing kamatayan e ya maygit king alang laman, alang nanumang kabaldugan a bage, manalangin ta king Ginu. Ginu ning bie, pakiramdaman me ing kekang balayan. Para karing daraun da ing karelang bie, ban mika maygit a lugud at hustisya, para karing ipanalig da ing karelang sarili king gamat ning Dios, kambe ning matibe kasalpantayanan at kapanayan, manalangin tamu king Ginu. Ginu ning bie, pakiramdaman me ing kekang balayan. Ginu ming Dios, ding pakamalan ming meyangu na bie, ipanalig mi la ngan keka uling abibatasan ming pagmasabalan mu la king kamatayan, antimo nung makananu mong liguran king bie. Pagkaluban mu sanang kapaynawan at kapayapan, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekayu at kanakung daun matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Dios a Ginu mi, pagkatiwala mi king kekang gamat ing bie mi't kamatayan. Pagkaluban mu kami king tinape mung babie-bie at king kekang alak ning katapatan, king kekang kasunduan. Ban king kapamilatan ning karelang upaya alupig mi ing kamatayan, at mibie-bie kami alang-alang king bie, a makapakiagum kami karing minuna na kekami king kasalpantayanan. Kapamilatan nang Kristong Ginu mi, Anak mu, at sinubling mebie Ginu, mangga man king alang angga. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Iyatna yu ring pusu yu. Makayatna no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Mibait kami pauli ning kekang kaburian. Mabibie kami pauli ning kekang kayapan a pilubluban. Pauli ning utus mu king wagas, timawa mu kami king kasalanan, kabang magbalik kami king alikabuk a penibatan mi. Kapamilatan na ning pamagligtas nang kamatayan ning kekang Anak, king amanu mu, mibangun kami king ligaya ning pamanyubling mebie. Uli nita, kambe ding sablang koro ding anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, layung makiabe alang tuknang babie kapurian keka, at ngamingan ngening masayang kakanta. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan na ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalumpu mi ing pabanalan mu la reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binye ne karing keyang disipulus at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu pepasalamat ya keka, binye ne ing kalis karing keyang disipulos at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubuo para kekayu at para karing sablang tau, keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. At layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matangpang talakad arapan mu, ban sumuyu keka. Mapagkumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco ing kekaming Papa, i Florentino ing kekaming Arsobispo, i Pasian ing kekaming Arsobispo Emerito, ding sablang obispo, pari at diakono, at deting pamilyang tinipun mu ban makisanmetung kaniting pamidaun Eukaristia. Ganakan mu la naman ding sabla mung anak, gaganakan mi ngeni, a inutus mung mako na keti king yatu. Anti ning king binyag mete la kambe nang Kristo, mirakayanan la mu naman sana king kekang pangasubling mebie. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawa na tala nang makaganaka karela, at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie, tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria ing Virgen Indu ning Dios, kayabe nang San Jose ing kayang pakamalan a esposo, kayabe ding apostol at ding sablang banal a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban na ning panaun, purian da ka't paligayan, kapamilatan nang Jesucristo, kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka't parangalan, mangga man king alang angga. Anting metung a pamilya, maus tamu ngeni king Ibpa tamung atsu banua. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan at miligtas karing sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristo, ing kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, sinabi mu karing kekang apostol, "Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kanakung kapayapan ya ing babie ku kekayu." E mu sana babalikdan ding kekaming kainan at pamikasala, nune lawen mu ing kekaming kayapan, ing kabanalan na ning kekang Santa Iglesia. Pamayapan mu kami ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at mag-ari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sanang parati kekayu ngan. At keka anti mu rin. Ipakit tamu ngeni ing misasanmetung tamu king kapayapan. Kapayapan pu. Nyo ing Kordero ning Dios, ing milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad tamu itamung mayaus tanggap keya king banal a komunyon. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, mananu na sanang ing kamatayan at pamanyubli nang mebie Kristo, a pagmasusyan mi kaniting Eukaristia, iyatad no ring talasalpantayang meyangu na bie king kapayapan ning alang angga mung kayarian. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Pota pung gatpanapun, atin tamu pung misang alas 5 keni king parokya, at atin mu naman pung misang alas 5 ning gatpanapun karin king kekatamung sementeryo king San Nicolas. At bukas pu, ala tamung misa karing chapels, karing barangay. Ing misa tamu pu bukas, alas 6 ning abak keni king parokya ngan, alas 9, kaybat alas 5 ning gatpanapun karin king sementeryo, ampo pang alas 5:30 ning gatpanapun keni king kekatamung parokya. At bukas pu, nung malyari pu, pakidagdagan tala pu ring kekatamung bakal, uling ing diocese na ning Caceres karin king Naga, king Bicol, sinulat ya kekatamu bang kanita manyawad saup, ban kanita ipamye da karing mesalanta king milabasan a Bagyung Christine king karelang lugal. Anya pin pu ngeni pa mu, dakal a dakal a salamat pu kekayu. Kekayu pung sablang tinagun at mekisanmetung kaniting kapagmasusyan, dakal a dakal a salamat pu pasibayu kekayu ngan. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimu. Iduku yu ring buntuk yu at manigapu king bendisyun na ning Ginu. King maula nang lugud ing Dios ning sablang pamamatula, pigkaluban ne king tau ing kalam ning bie. Panuanan na ko sana king kasalpantayanan king pamanyubli nang mebie ning keyang Anak, at king kapanayan a mibangun kong pasibayu king bayung bie. Amen. Kekatamung mabie, ipagkalub na sana ing kapatawaran, at karing sablang meyangu na bie ing karinan ning sala at kapayapan. Amen. Antimo nung makananu yung paniwalan king i Jesus, mibangun ya ibat king kamatayan, makanyan kayu naman sanang mie kayabe na kapilan man king alang kapupusan a ligaya. Amen. At ing mayupayang Dios, bendisyunan na kayu sana at ingatan, antabayanan at pakamalan, dinan sikanan at tetagan ning lubus mayupayang Dios, ing Ibpa, ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa meyari ne, ume tana king kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios. Mika-adoration tamu pu, deta pung bisang makiabe, kayari na niting misa, pwede kayu pung manatili. Siklaud tamu pu. O sakramentong kakamal-kamalan, mipnu ka king ligaya. Ing sablang parangal at kapasalamatan, mibie ngan sa keka. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu. Mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. O sakramentong kakamal-kamalan, mipnu ka king ligaya. Ing sablang parangal at kapasalamatan, miyabie ngan sa keka. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu. Mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. O sakramentong kakamal-kamalan, mipnu ka king ligaya. Ing sablang parangal ampon kapasalamatan, miyabie ngan sana keka. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu. Mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Manalangin tamu. Ginung Dios, kapamilatan na ning misteryo ning kamatayan at pamanyubli nang mebie ning bugtung mung Anak, depat mu ing pamanatbus king ketawa. King mipnung kapanaligan, papasyag mi ing misteryo ning sakramento ning Eukaristia. At saupan mu kami ban dagul alang likat ing bunga na ning dapat mung pamangabus. Kapamilatan nang Kristong Ginu mi mangga man king alang angga. Mipuri ing Dios. Mipuri ya ing Dios. Mipuri ing kasantu-santusan nang lagyu. Mipuri ing kasantu-santusan nang lagyu. Mipuri i Jesucristo, Dios ampon taung tutu. Mipuri i Jesucristo, Dios ampon taung tutu. Mipuri ing lagyu nang Jesus. Mipuri ing lagyu nang Jesus. Mipuri ing pusu nang kabanal-banalan. Mipuri ing pusu nang kabanal-banalan. Mipuri ing daya nang kakamal-kamalan. Mipuri ing daya nang kakamal-kamalan. Mipuri i Jesus king Santisimo Sakramento ning altar. Mipuri i Jesus king Santisimo Sakramento ning altar. Mipuri ing Espiritu Santo, ing Parakleto. Mipuri ing Espiritu Santo, ing Parakleto. Mipuri ya ing e mu nanung degulan a Indu ning Dios, i Mariang kasantu-santusan. Mipuri ing e mu nanung degulan a Indu ning Dios, i Mariang kasantu-santusan. Mipuri ya ing mapalad at e mamusingan nang pangakagli. Mipuri ing mapalad at e memusingan nang pangakagli. Mipuri ing maligaya nang pangadala banua, kaladwa't katawan. Mipuri ing maligaya nang pangadala banua, kaladwa't katawan. Mipuri ing lagyu nang Maria, Birhen ampon Indu. Mipuri ing lagyu nang Maria, Birhen ampon Indu. Mipuri i San Jose, ing kalinis-linisan nang esposo. Mipuri i San Jose, ing kalinis-linisan nang esposo. Mipuri ing Dios karing keyang anghel ampon banal. Mipuri ing Dios karing keyang anghel ampon banal. Maria, indu ring sablang indu, ipanalangin mu kami.